Laviolans domestik, problem ki nou gagne, ena boukou dimoun ki pe soufer ant kat mir. Ok? Bann viktim de violans ki pe soufer ant kat mir, ki zot pe res trankil pou plizier rezon. Pou plizier rezon, zot pe res trankil, sa bann dimoun. Zot pe soufer. Le problem, se lor denonsiasion. Samem nou apel le crime parfait, le crime du silence parfait ki nou ena. Korek? Li pe arive, me selman bann la pe soufer an silans. Seki nou kanpagn ki nou fer, enn de bann rezon ki nou fer nou kanpagn, kot nou dir bann viktim denonse. E pli boner zot denonse, pli boner nou trouv solision a zot problem. Korek? E ki nou ena bann ka kot 40% de ka, nou ena bann statistik ki 40% de ka raporte avan 4 an. 60% la raporte apre 10 an, ant 4 e 10 an. Ena petet mem plis. Ena petet zanfan fini letid, 18 an, 20 an pou raporte. Savedir, ena enn gran mas ki pe soufer an silans, ki pe andir laviolans o non d'enn relasion, o non d'enn maryaz, ena bann tabou ki zot pa le kase. Sa kanpagn azordi la, se enn karavann ki pe desann dan bann kartie a risk, bann kartie defavorize, kot nou kapav ena bann problem de violans. Le bi, se linformasion. Inform lapopilasion a risk, sansibiliz zot lor laviolans domestik, dan enn premie tan. Dan enn deziem tan, osi, ki bann laport ki ouver pou zot, pou reazir kont laviolans si zame zot viktim, e si zame zot lantouraz osi viktim, ki bann demars a fer, ki bann servis ki nou ena o nivo minister, o nivo Family Protection Unit, ki la pou ekout zot, pou regle zot problem de violans. Enn viktim, li vinn a la Family Protection Unit, e nou trouve ki mediasion pa marse. Konfli finn dezenere a enn nivo ase konsekan, kot nou pa kapav rekiper le koup, rekonstrir le koup atraver mediasion. La, nou al kot le risk de laviolans li elve, la, nou al ver aplikasion pou enn protection order a la kour. Aplikasion la, li fer kot nou fer bann formalite a la Family Protection Unit, nou fer so affidavit, nou amenn li lakour, li fer serman, e la, mazistra donn li enn interim protection order. Ok? Interim protection order, interim protection order pa pou ena fors de lwa osi lontan ke isie lakour pa finn servi sa perpetrator la so notis ki ena enn kes violans domestik finn raporte kont li e ki lakour pou ekout le ka tel zour, tel dat, ki li bizin prezan. Kan isie lakour fini warn li sa, a se moman la, protection order la rant an kour. Ok? E kan mazistra fini ekout le ka an kour, se a se moman la ki mazistra pou dir kisannla li pe donn enn protection order e pandan kel dire li pou donn sa protection order. Dakor.